Okay. Okay, Sia Lal nang nong la to suak ko maw, nang i deih tantan. Nang i deih dan screen na share na le zong. Zing pha sun pha na tak pha ci di ei. Pasian in hun pha hong pia leuleu. Kei zong nak lawp lua a diak in ah Rom laikhak lian pen Lai Siangtho siam hi lamah ka kikuppihte tawh ka gen uh leh Paul in zong khat veivei a gelh thei lo kha ding hi vaw ka cih liang uh hi na. Amah kha tawh kidim a at hi ding ahih ciang a, amah mah nangawn in a theih loh pawlkhat om in teh cih ding zah liang in ah, khat veivei ciang in ah hong hei kawi in ah. Tuni a zong kammal khat bekbek, diakin hiah a neu nga na hong tun ciangin ah a haksat zia khat hong lak pak ning in ah tua pen, tua kei bangin haksa ka sak mahmah khat hong lak pah zawzen ning in ah. A neu nga na a, obedience of faith a kici. I obedient, i faith hanga ki obedient maw, i upna hanga ki thumang, kimang, kizui, kimang in kizui maw, ahih kei leh thumanna pen upna hi ziau maw, ahih kei leh thumanna le upna a tonkhawm maw cih dan. A tua kammal bekbek zong, kikup theih na na hi maw kei na. Tua dingin ah, a lian khat a neu khatna panin a sagihna keimah in ah hong sim suk phot zawzen mai ning in ah tua ciangin ah, gen theih dan in ah gen suk ni. Hopihna ci-in ah ei lai a bel na na kigen in ah Pasian kiang panin hong pai lungdamna thu a hilh dingin Pasian teelna tawh sawltak ahi Jesu Khrist sila keimah Paul in lai ka hong khak hi. Pasian in kamsangte tungtawnin hih lungdamna thu gensa, a gensa hi a, Lai Siangtho sungah a omsa thu ahi hi. Tua thu pen eite Topa Jesu Khrist ahi ama Tapa thu ahi hi. Tua Tapa pen leitung si le sa lam panin David suan hi a, Kha Siangtho thu lamsangah ci lehang misite lak panin vangliatna tawh a thawhkiksakna hangin Pasian Tapa ahihna thu Pasian in a kilangsak hi. Minam khempeuh in ama thu umin a zuih theih nadingun, thu umin a zuih theih nadingun hi pen ahi ve, tena kong gen pak pen. Khrist hangin sawltak nasep sep theihna ding hamphatna thu Pasian in Khrist nasep nadingin kote hong pia hi. Pasian sapna za-in Jesu Khrist tawh a kipawl Rom khua om note khempeuh zong tua minamte sungah a kihel na hi uh hi. Tua ahih manin Pasian in hong it a, ama mi dingin hong sap no Rom khua a om Khristiante khempeuh tungah lai ka hong khak hi. I Pa Pasian le Topa Jesu Khrist in note tungah dikna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen. Amen. A khatna lutsuk pah seisai ni na a hang, i gen nop zong tam mahmah i manin ah, kei bel khat veve gen vanglak le hang. Luangluang mawk in ah kikhawl man lo phial khat in ah om thei ahih manin ah. A neu khatna panin ah sagihna pen lungdamna thu Jesu hi cih zong na kawk in ah, Lai Siangtho in Jesu kawk hi cih zong na kawk in ah, tangthu ahih kei leh khangthu in Jesu na bulphuh hi cih zong na kawk in ah, gupkhiatna, hotdamna, pianthakna thu zong Jesu bek pan hi, pawlpi zong Jesu pan hi, hehpihna le kilemna, lungnopna thupha i cih zong Jesu tungtawn hi ci-in ah, Jesu pen na bulphuh pah ngiatngiat mawk ahi ve. Paul in ah a gen ciangin ah, amah a ki, ei pau zong suakta mai in ah, amah a kimeihsetna nangawn, amah a kigencetna nangawn, Jesu tungtawn in ah, Jesu zangin ah na kigen cian mawk hi ci-in ah, i zuih dingin ah, a zuih nop zaw kha deuh tam ci-in ah, i zuih dingin ah, a outline dan pian, i Zoomer, i WhatsApp group ah kong koih a. Tua pen na na en kawmkawm le hang, themkhat hong zuih nop zawk deuh khak leh ci-in ah hong koih ing ei. A neu khatna en suk pah ni na, hih a neu khatna bekbek nung lam in ah, in ah Bible study ka neih uh leh, a neu khatna bekbek zo ka hi ve ua. A neu khatna zong gen ding tampi om. Paul, kei pen Pasian kiang pan hong pai lungdamna thu hilh ding, mikang lai-a bel Paul, a servant of Christ ci-in ah Paul tawh na kipan velval in. Bang hanga Paul tawh kipan hiam i cih leh, ei laikhak no, khangno zaw deuhte lai na kikhak man ding uh hiam ah. Ei lamah laikhak a kigelh ciangin ah, i min pen a tawpna a kigelh ahi ve. Ahi hangin ah tua hun lai a laikhak pen a bul a gelh sese uh a hang pen, a hang dang tampite lakah khat pen amah scroll a kigelh ahi cianga, tua scroll, lai savun, lai ziau panin ah ci suk ziau ni, a kigelh ahih cianga, kua hong khak ahi tam cia a tawp lam pekpek lem kul sese lo a hiah. Aw, hih hong khak ahi ve cih theih ziau nadinga, a khakte pen a min uh kigelh masa ahi ve tua hun lai-ah tangpi ah. Ina, aw, hih Paul laikhak ahi ve maw cih theih nadinga. Tua ahih mana aman zong tua dan pian mah na zang ina, Paul ina, kei hong khak, bang hanga Paul zang sese ahi tam cih bang zong ngaihsut pak thei ina. Thugen siam pawlkhat in bel Saul pan Paul kikhel hi cina nakpi takin a gen ahih manin, Pasian in i nuntakna hong khelsak ciangin i min zong laihsak hi cina, i hihna zong laihsak hi cina na gen thei zel uh. Ahi hangin a tunai deuh a article khat ka sim khak leh, Pasian in Paul pan Saul na laih sese lo kha ahi tam, tua i gen pen uh a thu pen man napi in i gen dan man lian lo ahi tam cih khat na gen kha lai zang ina. A gen pen bang hiam cih leh Pasian in Paul pen Saul pen Paul a na laih sese lo hi kha ding hi cina, gelh cih takin hong gelh lai zang ina. Bang hang hiam cih leh aman a genna ah, Saul a kici zong a nuntakna a kikhel nungin a zong 11 vei khong kizang lai a, Lai Siangtho a sawltak ah, mi nih a kisawlkhia dingte lakah Kha Siangtho in zong Saul mah na zang lai hi cih khawng ina, a Saul mah kammal pen, a kilaih lua hi tuan lo hi cina na gen article khat sim kha lai zang ka ve tunai a. Ahi hang hong ci kik nawn ning e ke. Ahi hang ina Paul ina amah a kimeihset nadingin ah, amah le amah a kigencet nadingin ah, Paul mah na ci tektek. Saul pen ahih leh desired one, a deihhuai cihna zong hi kha inteh. Ahi hang Paul pen ahih leh a neu, little, ahih kei leh small cihna hi in ah. Tua ahih manin ah aman a gen ciangin ah bel, kei mi neu pa hi ing. Kei bel Pasian a dingin ah ci-in ah tua pen, Pasian mai-ah a neu dan gen nuam zaw ahi tam ci a ci nuam pian kei bangin. Tua ahih leh, a tua a zom dingin ah Mikang pau en leng a slave, sila, zei, Pasian sila cih tawh na na gen khawm lian zaw mah lai in ah. Hih sila lian pen ka gen nop tampi tak om. Tulai in ah leadership lian ah zong a na kinak gen mahmah. Servant leadership, sila makaih zia cih ding tam maw? Sia siamte nong gen cian uh leh, kammal zong kizang siam liam luam kei in ah. Tua dingin ah hih verse mahmah zong na zang huai ve. Na na ngaisin aw. Paul in ah, kei pen Pasian sila ka hi a, ama nasem ding, ahih kei leh sawltak ahi dingin ah hong sam hi. Hih pen Mikang pau identity ahihna le activity a sepkhiat pen i telkhialh luan manin ah khat veivei i nasepna zong kiniamkhiat ding khawng haksa sa i tam ci kai ve. A gencetna dingin ah nidang zong ka gen theih zel khat. Nidang lai in ah Buddhist monk kici hiam, monk mi nih, phungzite mi nih in ah, zateptep nuam lo peuhmah in ah ngetna nei tuak uh hi, ci ngen tuak uh hi. A hiang khat pa pen kiphal in ah, khat pa pen kiphal lo. Ahih leh a kiphal lo pa pen in ah, nang bangci nget peuhmah na hi a, a cih leh, a kiphal pa in zong, nang bangci nget maw, a cih leh pen, thu ka nget sungin zatep ka tep thei dia, ci-a ka nget hi ven. Thu nget sungah zatep tep bel hi mah, lem lo ve. Ahih leh nang bangci nget maw? Zatep ka tep sungin thu ka ngen thei dia. Tua ahih leh bel kiphal zaw ci. Tua dan pen ka gen nopna, wordplay bang maimai a bat hang, kammal i ut bangbang a bulh tawm a bat hang, a thu pen na na kibang lo pian a ve, a na ngaisin uh ahi. Paul in kei pen sila ka hi a, a identity pen sila, a activity a sep pen sawltak. En tua kilehbulh kha in khat veivei i activity pen, i identity pen Pasian sawltak, i activity pen serving. I sak khak ciangin ah, i sep ding pen Pasian sila banga na sep ding i sak khak leh, gentehna dingin ah, Sia Kham Khawl zong a gen kha, kuang sil ding ci mai ni. Kuang sil ding pen sila khat hi ing a, ka sep ding pen bel kuang sil i cih leh bel sila khat in kuang sil nuam. Ahi hangin ah, kei pasal khat hi ing a, sila banga na ka sep ding cih dan a i ngaihsut khak leh, tua pen a kuang sil pen haksa mahmah ta. Paul in ah ahihna a identity pen, hong gen sau zaw zek lai leng. Paul in ah ahihna identity, ama hihna dingin ah, kei pen Benjamin mi ka hi a, Hebrew mi ka hi a, tua zawh ciangin ah Israel mi ka hi a, a cihna pen Philippi a lian 3 a neu 5, Korin nihna a lian 11 a neu 22, Rom a lian 11 a neu 1na nangawn ah na gen to thei zel ahi ve. Tua pen a lunglut huai dan khat dang khat pen ah aman present tense na zang mawk ahi ve. I am from the tribe of Benjamin. I am cih na zang mawk ahi ve. Tua a gelh hun laitak ah amah pen Benjamin ahihna, Israel mi ahihna na bei lo cihna hi. Mi pawlkhat in bel thu um i suah ciangin ah thu um minam hi hang, ahih kei leh Christian culture, Christian tribe hi hang na ci zaizai in ah tua pen Paul in ah bel kei pen Hebrew mi ka hi hi, so am I, present tense na zang mawk. Tua hun lai a thupiang, tua hun lai mahmah thupiang bang na zang mawk in ah. Ka gen nopna ah Paul pen Benjamin ahih manna bei tuan lo, Zomi ahihna bei tuan lo, tuate Hebrew mi ahihna bei tuan lo hi. Ahi hang amah le amah kimeihsetna taktak a hang pen zan lamah i sim mah bangin ah Rome khua amah va pai kha nai lo, pawlpi zong amah a phuh hi lo le a mite tawh zong kithei mel hoih nai lo ahih mana a ki introduce na taktak, a kimeihsetna taktak ah kei pen a neupa Paul hi ing a, tua ciangin ah sila khat hi ing ci mawk ahi ve Paul in amah a pen. Tua hi ciangah ka gen nopna sila kammal i zak zong khat veivei nunglam in ah debate khat ka et leh slavery in the Bible cih khat ki oversell zel in ah ki undersell zel hi zong kici khat veivei ciangah sila pen tua lo hi, tua hun lai silate pen bang ci ding hia, haksatna khat zong om kei, leibat khawng a neih ciangah tua dan bek hi ci in ah ki oversell lo kha, ki undersell lo kha. Khat veivei ciangin lah silate pen na haksa cih takin haksa hi, tua dan tua dan a kinak ke lo kha zel in ah a nih nin extreme dan a om dan hi tuak in ah. Ahi hangin ah Paul in hih a genna ah a bond servant na ci tektek zaw mah lai in ah a pawtkhia thei nawn lo ding. Tua nidang lai-a Hebrew sila tua ka pupa ngai lo veng aw, ka bil hong kivut vang hen la, Jubilee pawi ciangin ah zong a pusuak nawn lo dingte a kicihna kammal tektek mah na zang ahih manin ah Pasian na pen a sep nadingah sila ahihna ah tua pen sila lakah zong a pusuak thei pakpak nawn lo ding sila, Paul in zong sila nam tuamtuam om na thei ahih manin ah hih lai-ah bond servant mah na zang tektek hi tuak hi. Khat veng gen phathak ning. Servant leadership lian ah hong lut pak leng a gen cetna nuam ahih manin ah khat veivei i nasep pen servant service i hihna pen leader i hong sak ciangin ah nasep haksa mah ahi ve. A taktak in ah i hihna pen leader ahi hangin ah i sep pen service ahih ciangin ah haksa. Ahi hang Paul in tua pen hong lehbulh in ah kei ka hihna pen sila hi a, ka nasep pen makaihna hi hong cih ciangah sila khat in makai ahih leh bel tua pen bang ci dia a nasep dan a ngaihsut dan pen hong man mahmah na hi zaw hi. Paul in ah amah a kigen nadingin ah nam thum na gen a, khat nadingin ah sila na gen a, a nih nadingin ah sawltak dingin hong kisam ci in ah, den ah i cih Jesu mah hi i cih laitakin ah Paul in amah a kigen cetna nading nangawn ah Pasian i vai-ah na kigen cian hi ve aw, hoih ka sak mahmah na maw. Hih lai-ah calling, sawltak dingah kisam i cih zong den in ah kong gen khin a, a sep ding vai calling mahmah zong gen ding tampi tak om thei. Kei bangin poimawh ka sak penpente lakah khat hi. Pasian nasemte nangawn lakah zong bang ci dia, ai, Sia Khawl bangin ah ai kei leh, Sia Semte bangin ah ai kei leh, hihte bangin ah ai kei leh, hihte bangin ah cih bang ngaihsutna khat veivei a om kha thei. Ahi hangin ah tu Pasian in ah kei hong hopihna, nidang pek panin ah hong hopihna pen Pasian in kei hong calling na, Pasian in kei hong sapna, tua munah ka cihtak ding, tua lai lianah citak taka Topa na ka sep ding pen na kisam mahmah. Pasian in ah hong sapna. Nung zan nitak mahmah in zong hih lai-a medical college sang khat om in ah Lamka, tua sang naupangte kiangah thu ka va genna ah, ka thugenna vai pen bel personal evangelism hi in ah, tua thu ka va genna ah ka gen khak pen bang hiam cih leh, sapna tawh kisai va lut kha mawk in ah ken zong sapna, Pasian hong sapna vai pen a sapna ngah na om uh hia cih kul lo in ah, Pasian in ah, inn ah om ding le Pasian thu gen lo ding a sapna ngah na om uh hia va ci liang ka hi. A hang pen bang hiam i cih leh, phone i lei leh, phone i lei ciangin ah phone sungah WhatsApp khawng ahih kei leh Instagram khawng pen i thun ding, i install ding mah hi in ah. Ahi hangin ah a call na lian pen i koih sese kul lo, amah na na omsa ahi ve. Amah phone pen, i phone sungah a kawlna lian pen koih sese lo na omsa, default a na omsa hi na. Pasian in hong sapna zak kik kul lo a, Matthai a lian 18na, Marka 16na khawng a sapsate kihi, Khristian thu umsa i hih nak leh bel sapsa kihi na. I na om ding, Pasian thu gen lo ding a sapna i leh zak kei buang leh Pasian hong sapsa a default a, phone a om ciangin a kawlna a om mah bangin a Khristian i hih leh Pasian sawltak, Pasian nasem ding a hong kisam hi ci-in a, a kigen bang kei bangin ka ngaihsut thapai det khat hi na. Tua ciangin a Paul in a hih a sawltak cih kammal a zat ciangin a sawltak liante ci mai ni, 12te tawh a kisimtelna hi kha ding hi ci-in a a gen siam zong om hi. A hang pen sawltak cih theih nadingin a Jesu mu mahmah maw, Jesu mahmah mu maw, ahih kei leh tua banga citnate a nei bangin a Paul kingaihsun a. Tua ciangin a Lai Siangtho i khawng hong kigelh in a tua pen hun hong pai toktok ciangin a church history ah pawlpi lian taktakte lakah zong Paul kisim kha ahih manin a tua dingin a Paul in hih thu gen hi kha inteh, Pasian in kei mahmah hong sam hi ve aw ci-in a Paul in a kigenciatna hi. A thumna Paul in amah le amah a kigenciat nadingin a Pasian lungdamna thu dingin hong kikhenkhia. Nidangin amah Farisai mi hi in a, bangci dia Farisai pa, amah thu upna tawh kisai a sin dingah a kikhenkhia ngiat hi in a. Hih lai-ah Pasian lungdamna thu dingin a hong kikhenkhia na ci mah ngei takin a amah. Hih a khenkhia pen, ka thugen khat ngaihna a pen zoning kici ven, Mikang gam khawng a pen inn ding nam zaw deuh le, ahih kei leh tenna ding nam zaw deuh le, ahih kei leh business residential lo zaw deuh ding cihna om nading mun khawng na zone, zoning na bawl lo ve. A zone zone, ei pau tawh zong kibang nai lel le maw. A zone zone ah na koih pian dan uh hi pawk ahi ve. Tua pen zoning na ci na. Pasian in a, Paul in a, Pasian in a kei pen ama nasem dingin a, ama lungdamna thu dingin a tua zone ah hong koih kha hi a ci dan ahi ve. Friend zone i cih dan in a, God zone ci mai ni, gospel zone ci mai ni. Ei thei siam din a, Pasian in a na gospel zone dan hi pawk ahi ve. Paul pen a masa dingin a Pharisee ding kikhenkhia, tu in a lungdamna thu ding kikhen. Lungdamna thu pen mihing bawl hi lo, pilna philosophy tawh hi lo, gamtatna thu tawh hi lo, Pasian lungdamna thu ahih manin a lungdamna thu dingin a hong kikhenkhia a cih laitakin a, a lungdamna a genpa sangin a lungdamna thu a gen thu pen mah a Topa mah poimawh hi zaw ahih manin a, Paul in amah le amah a kigenciatna nangawn ah Topa mah, Jesu mah na hi ei ci-in Jesu na mah na bulphuh hi. Ei nuntakna i kigen ciangin a application tomcik khat hong bawl pak ning in a, hih application ah ei nuntakna i kigen ciangin a, tulai in a i ultungsak mahmah, i minam vai zong bangci dia a bei hi tuan kei. Thu um i hihna i minam a vai a bei hi tuan kei. Ahi hang Paul in a amah hong kigenciat taktak ciangin a, kei pen Jesu a dingin a kipiacip ta, kei Jesu a dingin a sila a bangpa hi ngei ci-in a ngaihsutna, ama minam hihna, Benjamin ahihna, Hebrew mi ahihna pen bei tuan lo ahih lai in a, amah ahihna taktak hong kigen ciangin a, Jesu sila ahih dan, Jesu thu hang a kikhenkhia ahih dan, tua ciangin a Jesu sap, Topa sap ahih dan na kigen cian hi. Tua dingin a tulai in a zong i gamvai themkhat identity hong kisukha ahih manin a, i minam vai khawng i gen tak ciangin a, i Topa mah ultungsak in a, a Lai Siangtho mah ultungsak le hang i gam zong dam kei zaw tam aw ci-in a tomcik in a hong khiasuk pak ning e. Tua ciangin a, a neu nihna ah Pasian in kamsangte tungtawnin hih lungdamna thu a gensa hi a, Lai Siangtho sungah a omsa thu ahi hi. Nunglam deuh in a Ben Shapiro le kum bangzah hiam paita in a William Lane Craig te ki-interview uh hi ven a. Tua William Lane Craig in a Ben Shapiro pen amah Jews te mah, Judah te mah i ciang a, nana, bangci dia, nana cial bawl pianna khat ken tha ngah lua kei ciang a tua pen hong gen sawn lai zang dingin a, a ensate a dingin a bel repeat na, gen kikna khat hong hi cin. William Lane Craig in Ben Shapiro pen zolbawl pian ahi ve, a zolbawl dan pen ken tha ngah lua kei ciang a bangci zolbawl hiam i cih leh, Jesu pen zong Judah te khat hi in a, tua Judah te khat hi in a, aman Pasian a muh dan khat om hi. Farisai ten zong a muh dan khat om a, Judah ten zong a muh dan khat om hi. Ahih leh koi muh dan man zaw ding hiam ci-in a kiho uh ahi ve. Ahih leh koi muh dan man zaw ding hiam a cih leh, William Lane Craig in a, aman Jesu muhdan pen Farisaite muhdan sang man zaw ding hi ve aw, rabbi ciatciat, amau sia ciatciat a muhdan man zaw ding hi ve aw. Bangci theih ding hiam cih leh Jesu i pen hong si in ah hong thawhkik tak ciang, tua a thawhkikna pen Jesu in ah hih ka tapa in a gen pen man mah ei a cihnopna hi ci-in ah a gen pen kitel lo mahmah. Ben Shapiro in thawhkikna Bible utdan an kikup theih kha in cin, i updan tuamtuam hong kha in cin ci-in ah hong melh pian ahi ve. Ahi hangin ah a gen dan, William Lane Craig in a phut dan pen hoih zaw lo mahmah ka hih ciangin, tua pen hiah Lai Siangtho in zong tua dan pian a Paul in ken hih ka kan taktak ma a tua video na en masa kha ka hih ciangin, tua dan pian a Paul in hiah na na gen hi ve aw. Pasian in kamsangte tungtawnin genkholhna, hilhkholhna tampi, Lai Siangtho thuciam lui lai-ah zong Jesu vai pen thu tampi na kimu kha, na kimu khin ta. Kithoihna maw, thuciamna maw, a kumpi vai Davidic maw, ahih kei leh biakinn kamsang siampi ci-in ah Jesu mah na kawk hi. Abraham kiangah kamciam a kibukim nadingin ah Jesu hi a, David tokhom tungah a thuciam a kim nadingin ah Jesu hi a, Isaiah a lian 53na a suffering servant a thuak silapa hi, a kigen pen Jesu mah hi a, Jeremiah a lian 31na New Covenant tua thuciam thak, ahih kei leh kamciam thak a kimna mah Jesu mah hi ci-in ah gen ding tampi om. Tua lakah Old Testament expectation, thuciam lui lai-a lametnate thuciam thakah Jesu mah hi ve aw ci-a, ken ka na et mahmahte lakah khat, Truth Unites Gavin in a na gen khak point nga, Mikang pau in ah unfulfilled, nidang lai in ah expectation lametnate thuciam lui laite pen unfulfilled hi ci. Piancilna a lian 3na khawng, a lian 12na khawng, Malaki a lian 4na khawng ah pen en leng tua thuciamnate pen tangtung nai lo hi ve aw ci-in ah unfulfilled. A nihna dingin ah royal expectation. Hih a lametna pen a tangtung nai lo maimai hi lo in ah kumpi vai gen kha hi ve aw ci-in Piancilna a lian 49na, ahih kei leh Gamlak Vakna a lian 24na khawngah tua pen a gen ciangin ah a hong tung ding pen, a tangtungsak ding pen royal kumpi vai hi. A thumna dingin ah messianic expectation, Messiah vai zong hi kha ding hi ve aw. Moses bangbanga kamsang ahi kei leh siampi lian hi ding hi ci-in ah Zechariah na khawngah na gennate zong unfulfilled, royal, messianic, a thumna dingin, a lina dingin ah coalescing kici in ah a kigawmkhawm, hih tengteng hong kigawmkhopna pen mi khat om tuak ve aw ci-in ah, Lai Siangtho Daniel a lian 9na khawngah. Tua ciangin enduring, thuciam lui Malaki tan nangawn ah pen na na pai toto napi in ah a thuciamna pen na na kitangtung lo ahih manin ah enduring expectation a sila, si lo deuh khat pai toto hi ve aw. Hih tengteng i hong gawmkhawm leh a kipna midang a dang khat om tuan kei, Jesu lo buang a kipna a kimu ding khat zong om tuan kei ci-in ah a genciatna kei bangin hoihsa kei ciang. Tua pen Jesu i thuciamna i, ahih kei leh a kigenkholte a tangtungsak mi khat Peter Stoner a kici khat in ah, amah pen math lam siam, math lam siam ahih manin ah, bang ei ta aw, math zong Kawlpau in ah. Tua ahih manin ah aman na na genciatna khat them khat hong gen pak ning in ah, kamsanna giat bekbek a tangtun nadingin ah, genteh nadingin ah coin sumtang khat theh leng a hih theihna pen one out of two, nih lak a khat hi pah ziau in ah, a hang pen i teel ding nih bek om in ah, ahi hangin ah genteh nadingin ah tua ludo ci mai ni e, tang dice te bawl leng khat, guk lakah khat hi in ah, tua dan pian kamsanna giat bek a tangtun nadingin ah bangzah kisam ding hiam a cih leh, a nambat zong gen siam zawzen hang in ah, 10 pen nambat 0 pen 17 vei khawng gelh phei lehang, tua 17 lakah tua nambat 10 bekbek 17 vei gelh phei lehang tua lakah khat khawng hi ding hi ci. A tel dan haksa lua ahih manin ah, hih ci-a mi pawlkhat in na gen ahi ve. Genteh nadingin ah Texas khuapi, ahih kei leh Texas gambup pen sumtang khat, sumtang bekbek tawh dim mitmiat hen la, tua lakah tang khat pen pen tawh gelh pak in ah, ahih kei leh marker khawng tawh a gelh theihna khat tawh gelh pak in ah, tua pen Texas gam tawh a kidim sumtang omna lakah tua sumtang khat pai inla, tua sumtang khat na paih pen mi khat a maituam dingin ah tua maituampa va zongsak inla, a muh lian leh tua bangin ah kamsan na giatte pen Jesu in hong sukkhak lian ding tawh a haksat dan kibang hi ci ahi ve. Ka gen dan kitel mualmual khol kei in ah, ahi hangin ah theisiam dingin ah hong lamen mai ing in ah, tua pen giat bekbek hi. Ahi hang Jesu in ah kamsanna 300 val hong tangtungsak hi ci in ah Lai Siangtho siamten na gen uh hi. Tua pen hiah i Lai Siangtho gen simna ah, den a i cih mah bangin ah a neu nihna, Pasian in kamsangte tungtawnin hih lungdamna thu a gensa hi a, Lai Siangtho sungah omsa thu ahi. Hih lungdamna thu, Jesu thu ahi a kigen pen, tua den a i gen suk daudaute hi. A neu thumna, tua pen eite Topa Jesu Khrist hi, ama Tapa thu ahi hi. Tua Tapa pen leitung ci le sa na ci sese in ah, hih leitung ci le sa vai ah pen a lungluthuai mahmahna khat pen bang hiam i cih leh, leitung ci le sa vai ah, tua hun laitakin ah hiah Rome khua sung lian a bel Gnosticism a kici, pre-Gnostic ideas bel na na om ta hi tuakin. Ahi hangin ah Gnosticism a kici, kha thu le la sa thu a kikhen siang vilvel hi in ah, a nih in kigawm thei kei. Jesu zong Pasian takpi ahih leh a taksa a hong suakpih takpi lo hi. A kha bek tawh a kilang pian a hong om hi lel inteh ci a, a na gen tampi omte lakah, tua pen Gnosticism. Johan masa lak khawngah tua pen na na kinak gen mahmah in. Johan masa ah, Johan in bangci gen hiam i cih leh, Jesu pen Pasian takpi hih nading ci-in ah, a citna ci va ci zawzen kei ning. Johan masa a lian 4 a neu 2na hong sim ning in ah, Pasian Kha Siang, Pasian Kha sawlna tawh thugente le a lamdang a dangte bangci khen theih ding i hi uh hiam cih leh, Jesu Khrist pen mihing bangin hong pai hi ci-in a gente khempeuh Pasian Kha lamlahna tawh gen ahi ci ta zen. Jesu pen mihing a hong paina pen a baih na hi hiau lo, ka cihnopna a thu mawkmawk na hi hiau lo. Jesu mihing a hong pai ahihna a genciatna Johan masa in, John in, dena kong gen Gnosticism a kici thu upna man lote dal nadingin a zat tawh kituak lian in ah hiah Paul in na na zang mawk in ah, sa lamah David suan na ci tektek in ah, tua zawh ciangin ah a kammal ah hoih mahmah khat. Tua pen eite Topa Jesu Khrist i ama Tapa thu, thu ci-in ahi lai a bel, Mikang pau a bel concerning, verse 3, a neu thumna, concerning his son. Concerning cih na zang kha lai zang in ah tua concerning kammal hong len kipak ning in ah tomcik. Greek ci suk liam lua mawk ning in ah, Greek e he bia he ci ci uh hong na ci kei un la. Greek ah peri na kici in ah, peri pen hih vai cihna zong na hi ziau lel in ah. Ahi hang a kammal pen periscope a kilakkhiatna na hi leuleu. Periscope i cih pen bang hiam i cih leh, tua nidang lai-a tembaw khawng tui sungah a om theite in ah tui tung a et theih nading, tu lai bel a nam tuamtuam na zang kha un. Nidang lai-a bel a nuai pana a tung et theih nading na zang a, a kual a 360 degree a vek a kimpam ki-en khawm phei vek hi in ah. Bang hang a tua hong zang lai zang ka hiam cih leh 360 degree ai ke a um kual cihna zong na hi thei ai ve peri pen. Tua ka gen nopna ah concerning his son, Jesu kim le pam ah cih dan in na zong tomcik in a khiat pak thei ai ve. Bang hang a tua hong gen ka hiam i cih leh, Pasian lungdamna thu pen Jesu kim le pam bek a ki-um kual ding mah zong na na hi ngei tak in ah. Tua ahih manin ah hih i thulu ding a, Jesu mah hi pah hi kong cih ciang a, Paul in ah nidang a midang mundang ahih kei leh laikhak dangdangte tawh midang a hopihna tawh zong na kibang lo dektakin hih lai-ah Jesu mah na na um kualsak pah hi ci-in ah a kip nading ah themkhat hong gen ing ei. I thulu no a banah hiah i gen nop Jesu pen mihing taktak le Pasian taktak hi. Mihing taktak ahihna David suan hi ci-in ah, amah pen piang gilkial thei, gim thei, kize-et thei, lungkham thei, singlamteh tungah bang kikilh thei, ka cihnopna ah amah pen David suan pan hong pai a cihna pen, Samuel nihna a lian 7na khawng Messiah kamciamte a dikna dingin ah Pasian ahihna bek na hi lo, mihing ahihna zong kisam hi. Tua ciangin ah Pasian taktak ahihna pen dena i gen thahatna tawh Pasian in tapa ci-in a lah nadingin ah dena William Lane Craig le Ben Shapiro te kong kihona kong gen, Pasian in Jesu pen a taktak mah hi ve aw a cihna a lah nadingin ah na ci tektek mah le kilawm mah in hih lai-ah zong thawhkikna mah na zang hi. Hih ka tapa hi, Jesu singlamteh tawh na kilh zenzen hang un ah cih dan pianin ah zong ut danin ah khesuk leng zong thawhkikna in na khempeuh lamdangsak. Christopher Hitchens mah hiam khat le John Lennox zong tua hih bang library nasia tak historic, very historic library a debate a neihna uh a, a banban a kong et suksuk le a khilkhopna ah John Lennox mahmah in zong Christianity man ahihna ci-in ah a vek a gen, a gen tengteng, a gen tengteng kong khilkhawmkhawm le, kong khilkhawmkhawm le amah in zong resurrection mah, Jesu thawhkikna mah hong khilkhawm gai. A vek a gen in a historical, ahih kei leh as a scientist ci-in a tuamtuam hong gen napi-in ah Jesu thawhkikna mah ah hong khilkhawm to hi ve aw. Tua pen Lai Siangtho a Paul in zong Korin masa lian 15na khawng ah zong Jesu thawhkikna mah tawh na khil to. Hih lai-ah zong thawhkikna mah tawh. Thawhkikna om lo hi leh Lai Siangtho mah lungdamna thu na om lo ding, hotdamna na om lo ding, pawlpi na om lo ding, lametna na om lo ding. Ina Khristian upna ahih kei leh tua i gengente nangawn na om lo ding hi mawk hi. Tua ahih man thawhkikna bekbek zong gen dingin ah, tua ken thawhkikna vai-a gen siam Michael Licona le Gary Habermas, amaute i siata ci mai ni, amaute i siata ina a gen uh bang kei bangin hoih sa mahmah. William Lane Craig hi ta leh N. T. Wright te pawl ina a gen uh zong bel amah bel hoih sa. Ahih hang ken tua Gary Habermas a le ama student pa hi dena ka cih Michael Licona a bang tua minimal critical approach a cih liang khat bang midangte khempeuh in zong a up theih ding dana argument a bawl pen bang zong hoih sa mahmah. Bang hiam in cih leh Michael Licona in zong thu li na hong khen in a, a khatna pen fact, thu bang ci dia thutak pawlkhat hong koih khen, a khatna han, Jesu si hi, hankuang hawm hi, a um lo pawlkhat kikhel hi, a zawh ciangin a nidang lai-a, ei lo a nungzuite zong kikhel uh hi, thu um vet lo pawlkhat zong kikhel uh hi ci-in a na gen ciangin a tua pen swoon theory hi ta leh hih dik kha lo ding, ahih kei leh vision bekbek hi leh hih dik kha lo ding ci-a a na gente leh tua thawhkikna bekbek in hih thu lite pen kician takin hong gen cian thei hi a cihna te khawng pen ken hoih sa mahmah, tha ngah mahmah. Tua bekbek zong sawt i tak gen theih napi-in a banah pai mai ni. A neu lina ah, Kha Siangtho thu lamsangah ci lehang misite lak panin vangliatna tawh a thawhsakna hangin Pasian Tapa ahihna thu Pasian in a langsak hi. Dena i gen thawhkikna thu gen khin pian i hih manin ah Pasian Tapa i cih Jesu vai gen ahih laitakin ah, hih Jesu pen hih Rom khua a om a kilhcip mahmahte khuate ci mai ni. A kilhcip mahmahte khuate kiangah thu va gen. Hih a na kilh mahmah uh, hih a Kurios na cihcih uh, Topa dinga Kaisar, Caesar na zatzat pen uh na man kei ve aw, a kikilhcip pa hi ve aw, ci-in ah na gen hi. Topa in uk a, kumpi hi a, thunei a, hondam a, thukhen ahihna kician takin ah na gen hi. Tua zawh ciangin ah ci samsam ni in ah a neu ngana ah minam khempeuh in ama thu umin a zuih theih nadingun, hih lai-ah a neu ngana dena kong gen obedience, NIV a bel obedience that comes from faith, upna pana ong luang thumanna ci-in ah NIV te pawl in bel na na khia in ah obedience of faith lian pen bel a kammal taktak na hi zaw in ah hupakoe pisteos, pistis pen bel upna, pisteos ong hih ciangin ah, a bangci di a grammar ong kilaih pak in ah tua a genitive dan a ong pai, of a nei pen ong hi in ah, hih mun kong gen pen neng khat ong thuk zaw dektak ding in ah, a lunglut mel lo na om khak uh leh na na lusu pak un la. A la thuk gen kul ong hi ahih manin ah obedience of faith, i upna hanga ci-in ah ei Lai Siangtho minam khempeuh in ama thu umin a zuih nadingun, ei Lai Siangtho zong um dingin ah Tua i up pen zui ding maw, ahih kei leh i upna pen a zuihna hi mai maw, ahih kei leh i up hanga kizui maw ci-in ah Lai Siangtho siamte nangawn tua danin ah nong na gen kawikawi uh hi. Khiatna tuamtuam om thei. Obedience that comes from faith ci-a zong interpret thei in ah, obedience which is faith. I upna pen thumanna tawh na kizang kop ci-in ah Tom Schreiner te in zong na na gen uh. A hang pen Rom a lian 10 a neu 16na ah, they have not obeyed the gospel. Obey le faith pen a kikhek theihna mun zong na na om kha ngei na. Tua ciangin ah kong gen masak pen ding hang a i up ding hi ci-in ah na gen uh. Tua zawh ciangin ah upna le thu up, upna le thu kibang lo deuh a hiang kikhen thei lo. A Greek ah source genitive kici in ah, a faith lian pen en bang hi ta le hang, a upna pen ong lian masa in tua upna pana zuihna in, ahih kei leh thumanna in zui ci zong om. Appositional genitive kici in ah, a kigen khawm hi thei lele a ci zong om. Descriptive genitive a kici zong om in ah, dena kong gen faithful obedience ci a translate thei. Hi ong sau gen lai zang ka hi a mi cih leh Paul i thugen a hi ngai ciang a, te Hih mun pen Paul in hong gen ciang nai lo. Sia Kham Khual te pawl, Sia Mang Khum te in hong gen leh, tua kong gen teng thum lakah cina, a kitel het lo dingin ahi teng, a telte a dingin la tel mahmah dingin hong gen phot zuaizuai ning e. Ahi hangin ah, cin, ahi hang hoih hiam cih leh obedience le faith pen, hih a thumanna pen hong kisawl hat thu hi lo, hong kihilh hat thu hi lo, ahih kei leh thatang hat thu tawh hong kizawhthawh man hi lo, ahih kei leh zuih ding dan tampi hong kipiak man hi lo in ah, Paul in ah hih pen upna hang ahi a cih pen ken tha ngah lo leuleu kai ve. A hang pen ei lamte pen Galati te tungah Paul a heh mahmah na hang zong bang hang a na heh hiam i cih leh, amah kha tawh na panin ahi hang a sa tawh na zo uh. A lian thumna khawngah no Galati te kua hong bum hai ci liang ahi ve, bum hai, bewitch cih kammal bang na zang liang hi na. Bang hang hiam cih leh tua kei zong ka kingaihsut kik leh a kipat tung bel Pasian hehpihna, Pasian hehpihna kicici sam na ven. I hong pai tohtoh ciangah Pasian hehpihna, ahih kei leh Pasian sungah upna hanga thumanna sanga, aw, hih pen zuih ding mah hi ven. Worship leader Sia Dongpi zong om mah ven. Amah ko worship leader te nangawn zong nidang lai bel Topa nong hehpihna lo in kisam, Topa nong hehpihna lo in hi thei kei cin khat veivei ciangin ah, i worship lead ciang zong hih kisa masa hen la, hih thu kigen hen la, hih kisak nih, a nihna hih kisa hen la, a thumna hih kisa leh, a pai dan khat, a instruction dan pian khat hong om ta, tua zui le hang pen hong man le te ci khat i lungsung hong lut thei mawkmawk ahi ve. Tua ka gen nopna ah, i Topa thu i manna ah, a kipat nading pen i upna hang Topa sung Jesu mah ahi na ahi ding. Not training, not instruction, not fear, not intimidation, not rules, but from faith, ci-in ah Paul in minam khempeuh in ama thu umin a zuih theih, thu upna pana zuihna hong luankhiat ding pen Pasian deihna hi, a ci hi hang e. Tua sawltak nasep theih nading a hamphatna Pasian in kote hong pia hi, ci-in ah Paul in na na gen hi. A hehpihna Jesu tung pan hong pai hi a, Pasian in ah midangte a hehpihna a cih pen hehpihna i cih midangte, hih lai-ah grace, hehpihna cih kammal thum vei, li vei hiam tak khat na na kizang suk in ah, tua hehpihna pen i theihsa bangin ah, charis, unmerited favor, i lawh zawh ahi kei het lo, nasep pha bawl, nasep tawh i lawh ahi het lo ci-in ah, hiah work le faith nangawn zong debate om thei in ah, koi pen tan faith hi ding a, faith nangawn work hi ding hiam cih ciangin ah, Efesa a lian 2-na a khawng ah Paul in bel i upna pen i nasep hi het kei ei, a ci zawsop hi le kilawm hi. Mission pen Jesu hangin a om hi a, namcih tungah upna, ahih kei leh obedience hong piangsak ding ci-in ah namcih cih zong na gen kha hi. Jesu in mi thak le pawlpi thak a siam ci-in ah a neu 6-na le 7-na, Pasian sapna za-in Jesu Khrist tawh kipawl Rom khua om note khempeuh zong tua minamte sungah a kihel na hi uh hi. Jesu in ah mi thak na bawl hi ci-in ah a neu Siapa lai kipak hi ci. Zong sa ko sia. A neu 6-na le 7-na hong sim phatak ning in ah, a Lai Siangtho mahmah zong. Pasian sapna za-in Jesu Khrist tawh kipawl Rom khua om note khempeuh zong tua minamte sungah a kihel na hi uh hi. Nung lama introduction ah i zak mah bangin ah, a Lai Siangtho en le hang, ahih kei leh nung lama i zak mah bangin ah, Romte pen Gentile mite hi in ah, Judahte zong Pasian deihna, Judahte zong Pasian sungah om ding mah banga, Judahte zanga minam dangte zong, tua pen all nations, all nations cih pen Piancilna pana na na kipan toto, na na kipan toto, Judahte lungsim sungah tua pen na na kip lua mahmah i cianga, tua Jesu hong thawhkik khit sawltak a lian 7 tan dong nungzuipite nangawn in na na thei cian, thei mahmah lo un ah, bawlsiatna hong kisam liang sa kei ve kei bangin, a lian 7-na Stephen hong sih liang tak ciangin ah, amau hong kikhen in ah, tua hong kikhen tak ciangah minam dangte khempeuh tungah thu hong gen pan uh ahi ve zen a, nungzuipite nangawn in ah. Ka gen nopna ah, tua thu mah Paul in ah na na pan, na na siksan in ah, Rom khua om note khempeuh zong nidang in ah Pasian a um vet lo hi uh teh, ahi hang Pasian in no tua minam sungah hong hel kha hi. I thulu no, Jesu in pawlpi thak siam hi, pawlpi thak bawl hi ci ahi ve. Khristiante kipumkhatna pen nam minam maw, i tawndan, i culture maw, i politics maw, i pawlpi denomination te maw, i paute na hang na hi lo in ah, i identity thupi i hihna pen Jesu sunga, Jesu a i hih khawm mana Pasian, tuate hi a bana a gen, note pen Pasian itte na hi uh na ci sese in. To all those in Rome who are loved by God, Pasian itte kiangah. Rome Khristiante pen bukim het lo, gimthuak zong hi kha thei uh. Tua ciangin ah haksa pipi a milem thuak, milem biakna khawnga, ahih kei leh gimthuakna taktak khawng na thuak khau zong hi kha thei. Paul in ah tua pen na theih kawmkawm in ah, no Pasian itte hi uh ci ei na ci. Tua ciangin ah Pasian mi siangthote ci-in ah na sam maw? Mi siangthote hi lai a pen bel khenkhiat, Pasian hi dan a, bangci dia Pasian in ama dingah hong khenkhiatte, a tuam vilvel a hong koihkhiatte hi uh ci ei na ci hi. Tua pen Jesu hangin ah Rome mite in a ngah mah bangun, tua Jesu pen mah ei a hi mawk ahih manin ah Pasian hong itte, Pasian a dingah a kikhenkhiate hi ta zen hi hang, a ci nuam hi hang e. Tua ciangin ah a tawpna dingin ah a neu 7-na ah, i Pa Pasian, a neu 7-na ah, tua ahih manin Pasian hong it a, ama mi dingin hong sap, no Rome khua om Khristiante khempeuh tungah lai kong khak hi. I Pa Pasian le Topa Jesu Khrist in note tungah dikna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen. Ei pau ah dikna na ci in ah, Mikang pau ah bel grace and peace, grace to you and peace na ci in ah, grace pen charis, ahih kei leh charein, interesting mahmah pen bang hiam cih leh, Ei a diakin ah Zomite khawng ei kihopih ciangin ah dam maw i kicih pen Mikang pau in translate kik hi leng, "Are you well?" ci ding ahi tamzaw in ah maw, na hoih hia, na ci a dam hia i cihna hi kha ding in ah, en dam maw, na ci a dam hiam i cih pen kihopih nading a i zat mah bangin ah Greek te in ah charein na ci ve, charein cih ciangin ah grace, Pasian in hong hehpih ei maw, a na ci uh khawng ahi tam thei khang. Grace kammal na zang mawk uh ei ve maw. Charein, grace na zang un ah. Tua ciangin ah Judah te a kiho ciang un ah amau shalom na ci uh hi. Tun zong biakinn pawlkhat a kizang ahi ve maw. Shalom, shalom, peace na zang in ah. Paul in ah i pen a nih niang zang hiam ahi ve. Grace and peace. Greek te zat le Judah te zat pen Topa note tungah hong om ta hen ci-in ah na kim mahmah. Ei bang ki-greet ding hi leng Topa hehpihna, Topa nopsakna le cidamna hong pia hen ci ding na le maw, Zomite pen dam maw ci ciang a maw. Tua dan pian in ah Paul in na zang hi. Pasian in a hehpihna, Pasian in i ngah zawh ding hi lo, tua hong piak hehpihna pen. Tua zawh ciangin ah kilemna i cih pen Pasian tawh kilemna banah khat le khat kilemna. Tu laitak sangin ah i kisap zawh hun ding zong om kei a ci lian kei ve kei bangin maw. Tua zawh ciangin Rom a lian 1 a neu 1na panin a 7na sungah i et ding pen bang hiam cih leh Khrist bulphuh theology hi a, a theology bukim, hih sung teng bek zong bukim pah hi ve. Thuciam Lui le Khrist hong zom khawm ahih ciang a. Tua zawh ciangin ah incarnation, Pasian mihing hong suahna nangawn zong na kician mahmah. Khrist Pasian ahihna zong na kigen, thawhkikna zong na kigen, Topa Jesu pen Topa ahihna zong na kigen, mission, lungdamna thu hang a kuankhiat nading zong na kigen, identity, i hihna zong na kigen, hehpihna, Topa hang a hehpihna ngah kha grace i hihna zong na kigen in ah, tua pen a lian 1na greetings, hopihna bekbek a bat hangin ah na kim mahmah pah hi. Hong hilhkhawm ta ning in ah, a tawp nadingin ah, na identity a khat nadingin ah, na identity na hihna taktak dingin ah Khrist na bulphuhna hiam? Paul in amah a kigen cet nadingin ah Jesu mah na zang tangtang a, nang zong hih bangin ah i hih loh ding i hi hiam? Tua hi leh i gam sungah muanna bitna hong om nadingin ah, kei bangin Kawlgam lam hi ta leh, Manipur lam hi ta leh, lungam gawp hi hang. Manipur ah zong hun ni li khawng pai ta in ah, pastor Pasian nasem tingteng mi thum khawng hong sih tak ciangin ah lungam mahmah hi. Tua pen a kuate thah hi ding cih nangawn tutan zong kitel nai lo mawk hi. Tua zah in ah a lung a phuai ah i om laitakin, i ki-itna taktak hong pian theih nadingin, i hihna taktak pen Paul in a gen mah bangin ah Jesu sung na hi zaw ve aw, Jesu tawh kitehkak, Jesu sungah i hihna pen gen zaw le hang a na cih bangin ah tua bangin zang lo ding i hi hiam? Nuntakna Lai Siangtho in, i Lai Siangtho simte ahi ta zongin ah, i lai simsimte in ah Jesu mah hong lak hamtang leh ci nuam hi hang e. Khat veivei ciangin ah knowledge puffs up kici Lai Siangtho a, theihna bekbek in ah tua pen i lungsim, i lungtang, i khuakte zong hong liansak kha thei mawk ahih manin ah, i Lai Siangtho simnate mahmah in zong pilna deih i hih lai in ah, i lai simnate ah zong pilna deih i hih lai in ah, Jesu mah hong musak tangtang leh thawhkikna mah i nuntakna ah, tua thawhkikna vangliatna Rom laikhak mah ah, tua thokiksak, sihna pan a thokiksak tua Kha Siangtho note sungah om ahi ci mawk ahi ve. Tua eite sungah om ahihna thawhkikna vangliatna zong a zangkhawm a theisiam dingin Topa'n thupha hong pia hen la. Jesu pen i honkhiapa bek hi lo, Topa zong ahi. Vampire Christian, Dallas Willard in a gen, kausia ahi. Jesu sisan a gupkhiatna bek a deih hi lo, Topa, To a a zang ding le sila ahi ngiat dingin ah Topa'n thupha hong pia hen la. Mission thupi hi, bang hang hiam i cih leh Jesu hong sawlpa thupi ahih manin lungdamna thu gen ding le ama hong sawlna banga nasep ding pen thupi hi ci-in ah a gen nuam hi hang e. Topa'n i gente khempeuh thupha hong pia hen la. Jesu pen lungdamna hi a, bukimna hi a, Pasian Tapa hi a, a thokikpa hi a, mi khempeuh ading honkhiapa hi a, Jesu pen pawlpi bulpi ahi. Jesu mah hi pah hi, a ci nuam hi hang. Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Kiciang mahmah in ah tampi tak, ei thu a i sim ciangte na ka gen dan mah a, na lai a bei sung a sia. i ngaihsut khak vet loh maw, kammal tampi tak a masa pen pana Paul a cih pek pana nong sut suk hi na. Tang 7 sung peuhmah kei bang a sut ding hi leng, oh, hi tan gen theih ding hi zah om ding hiam cih khong ngaihsun kha het lo ci ni maw, tampi tak ka ngaihsut het lo tampi tak hong sut suk ci na to, lungdam mahmah, lawmte zong tampi tha ngah tek ding ina lamen ing ei. Ina tun i thangahna a kia le dot nop maw, hun awng hong nen la, a kia le behlap nop a phial zong ina tua hun ding hong hun khat hong pang ni maw. Ok, kei man, hello, kisa hia? Ok. Kei man hong pan ding ina, tuni thangah huai mahmah ina, U Lal ina, i Rom a sung thu taktak hong lutpih ta maw. Ina tua sungah, i tua i identity, Jesu pen na khempeuh ahina, le i tua i Paul ina, amah ina, i Jesu mah na bulphuh tangtang ahina pen, ahi sa dan ina koih, hong koih phot zen ding ina. Tua lo ah tua i identity le activity ci hiam, tua i hihna le i sepna pen mate. Ina ei pen khat veve, a makai hina ahi zong ina i sep pen bel, a silate na sep sem ding. Ci dan deuh khat a tua dan a kibulh ina. Tua ina pen a takpi mah, na gen takpi mah. I pan hong giksak e. Ina, bang a tua cianga i hihna lopi khat a kisem dana kiom geigai dana om kiom thei in tua pen ina hong gimsak maw. In tua ciang, tua khat pen a answer taktak zaw pen Paul ina amah servant ahihna pen, ahihna nan ahi zaw in a sepna pen sawltak ahi zawkna pen, tua pen nong khetchet pen a ngai nge. Lungdam ei. Paul ina a kimeihset ciang Jesu mah lo hamtang, Jesu kim teng mah amah pen kipei cina khan maw, a nuntakna buppi pen Jesu kim teng mah, Jesu ading mah, Jesu hang mah ahihna pen amah kimeihset ciang Jesu meihset loh phamawh a, na na meihset kha ci khong dong. Lungdam ei Sia Lal, kei zong ka thangahna le ka phawk thak tampi om ina tua bond servant cih khong nong gen tua sawltak Paul hong kimeihsetna Jesu Khrist sila ang cihna tua tanglai a bil kiphut bangte mate cihte khong tawh tua bangte kiciaptehna kammal tawh hong zang khawm na cihte tua nong gen takte tua eite pen Pasian ta hi hang a sila i hihna ah tua dinmun ah kitai khia ziau thei nawn lo ahihna a kipna hihna mate tua khat zong a thak a phawk takte calling vai nong gen takte sep loh dinga calling cih zong na cih kiau khat pen zong thanga na khat thanga mamai ngei tua khat zong ina tua khat tua teng gen ding ei lawmte a ding zong sin nuam hang ina he lungdam ei Sia. Lungdam ei. Muan. Lungdam mahmah ei. Ya. U Seng in gen pen hong gen sawm hi na, aman gen hi na ciang hong gen kik kei ning na. Kei ciaptehna thumna ka ciaptehna bang ahih leh a lian 1 sung pana ci ni mah, sorry, a neu 1, a lian 1 neu 1 sung pana, Pasian thugen ngiat dingin a kisawlkhia ahihna ci ni mah, a kituam koih ahihna nong genna ah amah pen a mi hihna, a Farisai mi hihna panin ah, nina na gen lungdamna Gospel John ci dan pen ah, Gospel Paul ci dan pen ah ahihna amah a kigen cianna nong genna pen zong tha huai mahmah sa ing ei. Lungdam ei Sia Lal Pu, Topan zang semsem hen o. Lungdam ei, lungdam ei, amen. Lai hiam? Nuam. Om lo maw. Ka ngaihsut khat maw, ka ngaihsut kiukiau khat dena ka simsuk a. Hih munah, Paul in ah Jesu i thu teng, lungdamna thu teng genin, ahi hangah Jesu i sihna pen gen lian lo maw le singlamteh tungah a sihna, a sihna pan thokik cih ciang resurrection genin ah, ahi hangah a sihna lian pen bang hang pulpulh lo ahi tam maw? Resurrection from the dead na ci ziau mah ven. A Jesu a thawhkikna pen na bulphuh mah ngei tak mah ven maw. A sihna poimawh lo ci bel hi peuhmah ken cin. Ahi hangin a gen nop kei bel a dawnna bel thei lo hi phot zezen ingin. Ahi hang hi a gen nop pawlkhat pen i gen nop a om bang lak teh, hi a gen nop Jesu thawhkikna ahi kei leh tua vangliatna a gen nop mana a thawhkikna hong gen kha pak ahi tam. A sihna pen bel poimawh lo ahi kei leh kisam lo ci bel hi peuhmah ken cin. Dawng thei kei mawk kei ngei. Sem in hong try he aw. Ken bel zan na baih lak mahmah in a thawhkikna gen khin ei teh a si lote bel thawhkik lo ding ei cia maw tua khat, a tua sungah a sihna pen om khin lo ding ei hiam a ci. Ka dot lian a ka lungsim sungah om ahih ciangah oi, a ci kik pian mah ai tua. Ahi hanga i theihna hi le pen singlamteh pen a climax dan a kingaihsun kha in a singlamteh mun lian a Pasian in a zozo hi cihna khat a kingaihsun in a, a thawhkikna pen tawmkhat a kiamsuk kik ta dan pian khat a kingaihsun ahih cianga. Paul i muhna pen na hi lo maw cih khat maw. A Lai Siangtho en a climax pen a singlamteh lian kikhawl in a, a thawhkikna tan pen kiniamsuk sak kha in a yang Jesu in a, Lai Siangtho i hong sim le a sihna le a thawhnawnna pen a climax hi khawm dan pian a bel na na gen zaw pian hi le kilawm ahi ve. Hi mun bek hi lo mun dangdang a zong maw. A sihna bek khat veve ki-ultungsak lo liang mah ngei takin a, a thawhkikna pen ahih leh a sihna khit a hong om dan pian khat a kingaihsun kha zel mah in. A yang Lai Siangtho i hong sim kikkik le a sihna le a thawhnawnna pen hun khat dan pian a, na ngaihsun zaw sim hi ve aw Lai Siangtho in bel maw kei theih ciangna. Tua a neu ngana upna le thumanna cih tawh kisai pen tua na gen laitakah na aw pen awk pian thithit in maw u la ina tua khat. Cia ki break catcat pian ina a tua lak teng a tuni a dia la zong la le dena nong gen dana a lian kua khong i tun to cianga pen a sa takpi khat hong hi ti ngaih cia maw. In tua khat hong gen kik le cin. Obedience of faith, Mikang pau hong kawm zel ding ina. Thumanna, ei Lai Siangtho bel, thumanna le bang kici ta zuih theih. Mi khempeuh in ama thu umin a zuih, upna le zuihna na kigen ina. Um a zui ei pau hong kigen cianga bel, a interpretation zong hong hi dektak a hang pen a lehkhiatna, a translation bek hi lo, a interpretation hong hi dektak a hang pen upna le zuihna pen a ki, hi pen i gen dan tawh kituak lian a theology tampi hong kika ding hi leuleu. Tua ahih mana, upna le zuihna hi pen genitive kici ven, Mikang pau a grammar a. Genitive cih ciangin a nei pen cihna gentehna dingin a Lalpu a hi, Sem a hi, of, Lalpu of cih Mikang pau a of hong kibehlap zel in a tua pen genitive kici in a. Hih pen a genitive a na kigelh in a of faith, upna, upna a hi ci phot ni, thei siam dan in a. Thumanna pen upna a hi ci phot ni in a. A yang bangci upna a cih pen zong kitel lo lai. A hang pen bangci upna a hiam cih ciangin a khatna a khe masate in a obedience that comes from faith. Upna pana hong luangkhia thumanna hi ci a, a khia om in a tua pen grammatical term a source genitive kici in a, upna pana hong luangkhia, genitive bel hi, a nei pen bel upna bel hi, a yang tua upna pana hong luangkhia. Tua pen a diakin a Reform lam le John Calvin, John Stott te in a a khiat dan uh hi ve. A hang pen upna le zuihna pen, thu um tampi evangelical te a dinga pen upna hanga gupkhiatna kingah in, upna pana hong luangkhia pen nungzuihna ahih kei leh thumanna pen na hi zaw. Tua dana zong khiat theih dana na kigelh velval. A nihna dingin a appositional genitive kici in a, appositional genitive cih ciangin a, of faith a cih pen, upna le obedience le, faith le zuihna obedience pen a kibang hi. Ci a zong khiat theih dana na om leuleu. Upna le zuihna zong a kibang hi ci in a, a hang pen, Tom Schreiner te pawl in a Rome a lian 10na a neu 16na a bang na kigelh hiam cih leh, they have not obeyed the gospel. Tua lungdamna thu na zui lo hi ve aw ci-in ah zui le um kammal pen na kibulhtuah thei lai zang in ah. Tua ahih manin ah pawlkhat in ah hih upna le zuihna a kici pen a kibang hi lel e, i up manin ah zui hi lel hang e, ci-a zong a khiatna na om. A thumna dingin ah descriptive genitive kici in ah a nei bel kibang mah, a nei bel upna mah hi mah. Ahih hangin ah tua upna pen le obedience zuihna pen kikhentel thei lo. N. T. Wright te pawl in ah tua pen na na zang in ah. Bang hang a hih teng kong ban khialkhial hiam cih leh, a diakin ah Sia Mang Khum le Sia Kham Khawl te pawl in hong gen hi leh, a thumna lam pen hong zuihpih pian mai thei uh a um kai ve. A hang pen Roman Catholic hi ta leh Eastern Orthodox tu lai-ah hong khang mahmah te in ah i upna hang zong hi mah, a hiang i upna hang tawh i upna le i zuihna pen, obedience pen a kizom ci mai ni, ahih kei leh kikhen thei lo ahih dan amau pen hong ultungsak mahmah ding uh. Tua kammal nih lian ahi ve tua i gen, obedience, faith, obedience of faith hi in ah. Tua hi kammal nih pen ci a thum ka thei ding a hong om mawk in ah, bangci kat hiam cih pen bel hiah na na kigen tel lo, i man ke zong gen tel lian dah mai ning in ah. A lian kawna khawng i hong sim ziangin ah hong kika suksuk hai in cin. Ahih hang khiat theihna nam thum khawng om hi cih kei muhna panin ah tua khawng gen hi e. Theisiam hang e maw, niam nuam mai. A hang a Mikang pau tawh ei pau tawh i hong khiat suk ahih manin ah kei bangin hamsa sa pian a ei pau zang siam zaw deuh semte pawl in hong gen le kitel in ten. Obedience from faith, obedience is faith, obedience and faith is not separable. Ci dan pian ahi ve a nam thum pen maw. Ei pau na siam ngel mah pele. Yeah. A kithian hiam buan? Hon. Thian, thian ro. A thuma bang bel sang siam pah lel bang a. Ei. Ka thumna cian lo lo bang na yang record mang ciang zong lem lel cin ni maw. A nihna bel maw, Sia Thon, Sia Muan. A nihna ah obedience le faith pen a kikhat hi lele ci ei ve maw a nihna. A thumna pen kikhat bel hi lo in, a hiang kizui khawm hamtang hi ci khat ei ve. Kikhat bel hi lo. A tuamtuak bel hi, a hiang tua gel bel kizui khawm hamtang hi ci dan ei ve. A pang khawm hamtang. Kikhen thei lo. In, hi taka commentary khat ka sim Thomas Aquinas a hi na. Aman chapter 6, 18, 17 tawh zong na na reference bawl in a, tua mun ah obedient from the heart a kici pen tawh zong aman na na reference dan hi ve aw. Lungtang pana thumanna ci ding hi a maw i pau a. I lungtang pana hong paikhia thumanna pen i upna hi ci dan pian khat maw. In tampi tak i theihna lo zong na na tam peuh mai mete room bang sim mun peuh mai ia le tua kammal hong kingaihsun kha khol lo. Ina den ciang zong hong to lai nin la mete record man ciang ina a man nading ina Sia Lal mai ina khupna hong neihsak hen la tua khit ciang ama i hun ngah tantan a kikum to lai ni maw. Topa Pasian, tuni-in ah nangma kammal a thukzia, a limzia nong hilh a Topa Pasian aw. Gentel siam het lopi in ah Topa aw, kong kisakhol uh a, nangmah in Topa, i a kigenkhia nimnemte thupha hong piaksak inla, Topa aw, a kitel het lo uh, ahih kei leh Topa Pasian aw, a kigen siam het lo ahih lai takin hong telsak thei Kha Siangtho nangmah hong nei kha ka hih manun na tungah lungdam kong ko uh hi. Jesu a thokiksak Kha Siangtho in kote sungah nangman na hong sem zel inla, tuni-in Topa a kitel lo hih kammal ahih kei leh Topa Pasian aw, khen, ahi le ahi lo ka khentel theih nading uh ahi ta zongin a kisam bang nangmah in hong huh to lai in ci-in na kiang kong thum uh hi. Deih lo zezen ahih kei leh Topa tel het lo, theihsiam lo, ahih kei leh theihzawh loh mana Topa kigenkhial om le hong maisak inla, ahih hang nangma kammal a thukzia le a hoihnate a kipulak kha mal khat mal nihte nangman thupha hong piaksak in ci-in na kiang kong thum uh hi. Tuni-in ah Topa, Hih a ngaikhate khempeuh zong thupha hong piaksak inla, nangma deihna tawh kituakin nangma thu sungah ka lut semna uh le nangmah kong tel semna hong hisak in ci-a hih thusinna lungdam ko kawm a na khut ah ngap kikin Jesu min kong thum hi. Amen. Amen. Amen.